Brandy anggur arak Cina. Nah, kéné, kéné nyén beli, beli bagus baba sampi. Sawiréh nyén tiang tatas beli demen ané madan minum, to. Né jani lautang minum, ada brandy, ada arak Cina dénénan beli. Air Belanda lan sempeni. Nah, lén tekéning minuman arak brandy né ada lantas minuman anggur. Né mula yéh uli Belanda, sempanya dénénan ada beli. Sopi bir limun ada. Nah, né jani ané cén nyén kademenin beli. Ada minuman sopi, to masih ada bir Bintang, bir Singaraja masih ada, né jani lautang-lautang minum beli. Memanisan miwah sentrup. Pinakané nganggon pangecip dénénan beli di kalaning minum. Né nyén ada manis-manisan ané luung, ada masih sentrup khas Cina dénénan beli. Roko Manila lan wédang. Apanga sida nyak ngenah gentle dadi anak muani beli, nah né kanggoang malu siup nyitin rokoné. Kanggoang sing ada roko Marlboro, ada roko cap Manila, lautang-lautang nyitin beli. Seluwé roti mabeledia pada teka. Wih, Déwa Ratu Agung, anaké iya mula kangen nyonya ing taé. Né mangkin sakancaning dedamekan, roti, para sutriné teka ngamakayang I Babah Sampik. Pangayake sami bajang. Yéning lamakaning atur uningayang titiang para pangayake, maka sami punika mapadéwékan tuhu. Ni nyonya kenyem mamunyi. Dikala ditu bih Déwa Ratu Agung mawasana kenyem-kenyem ni nyonya ing taé, dikalaning dané mabaos. Beli Sampik inggih durusang. Makenyem manis waluya kadi madu gula darawa, nanyén buat Babah Sampik duh beli, lautang-lautang beli. Sané neken mantuk ring kayun. déwék titiangé sampun tatas, arep katekaning beli seneng ngumik, ané kén kasenengin beli, lautan minum-minum beli bagus. Nanging beli ampurayang. Dikalaning punika mawasana katimbal, nah, kéwala ampurayang pesan, ampurayang pesan beli. Ya ing sampit manginum sareng ya ni nyonya. Manut kadi manah i bapak sampik mangda ja mrasidayang. Suruh genti sopin bareng-bareng nginum minumané punika. Ngrekang colok nyiup manilang. Wih, Déwa Ratu Agung, dikala punika i babah sampik jet kerén puniki. Serot nginum brandy, ngraris ngrekang korék, cekrés, nyiup ngenyitin roko cap Manila. Sebeng binar kenyar-kenyir. Napi malih yéning baosang tibuat keneh ipun i babah sampik dahating binal saha kenyar-kenyir tibuat rupan daniné. Jagar pacang kaantenang. Sané dados tetuek ri sajeroning manah i babah sampik gumanti jejaga kakantenang katekaning ipun i nyonya ing taé. Anak sugih nganggon mantu. Buina saha mawuwuh tibuat keneh ipun i babah sampik Déwa Ratu Agung. Sing ja buung i déwék lakar kaanggon mantu anak i sugih. Kéto keneh né ia babah. Tuah ja buka kakita ané ada di paidepanipun i babah sampik. Sané mangkin i nyonya tan weruh nakonang. Panekang titiang ngwarna tibuat keneh makadi ipun i babah sampik. Né mangkin ngawiwitin atanya matur kén i nyonya ing taé.